UFaith Tshepiso Mabena Uzenzel'igama kwicandelo lokwakha. Lonokontraka usakhulayo uthi wathatha isigqibo sokuba angene kweli candelo lokwakha longanyelwe ngamadoda kwiminyaka esixhenxe egqithileyo. Susela ngoko inkampani yakhe ebizwa ngeNokhanya Services seyigqibe amaphulo okwakha liqela. Elinye lalamaphulo yi-infill development, nalapho le nkampani yakhe izindlu ezingama-91. Uthi le nkampani wayivula nanjengoko wayibona isidingo samanina amnyama neenkampani zokwakha kweli phondo lasentshona koloni. Perseverance, it takes a lot of hard work and dedication. But when you see the end results like this, I mean, it's worth it at the end of the day. But you constantly have to push, boundaries and show that you are capable, just as your male counterparts are. And being given opportunities, that's all that we're asking for, basically. Lo somashishini uthi akululanga konke ukuba ngwasetyhini kweli candelo, nanjengoko amatyeli ngamatyeli kuye kufuneke ukuba azibonakalise ukuba unakho ukwenza umsebenzi wakhe ngokufanelekileyo njengogxa bakhe abangamadoda. Unabasebenzi abasisigxina abangama-20 kwaye uqesha amakhulu abantu kumaphulo okwakha wafumanayo. Urhulumente wephondo uthi ufuna likhulu inani lamanina afana noFaith Mabena angena kwicandelo lokwakha kwaye uzimisele uqhubeke banika inkxaso. It's not just about chasing numbers the whole time. It's how do we do the transfer of skills? How do we avail funding? How do we avail access to credit? Because not everybody's perhaps got savings like Faith has, but they do understand how to do it. And I mean, as a department, we've shown that commitment. We've consistently, every year, achieved our targets we've set for ourselves. But now it's to use examples like successful contractors like Faith. We have now entered into this market that has got more than one project from our provincial department. Lonokontraka ukhuthaza abasetyhini ukuba bakhumbule maxa onke isizathu sokungena kwabo kweli candelo. When we finished with the first project that we did, a lady came crying afterwards. I thought, oh, maybe we probably messed up or something like that. But she was just so happy, like after a couple of years not having a place to stay. And she said, you've changed my life. And I realized that this is actually a life-changing experience for a lot of people. And I thought this is what we are called for, to make a difference in people's lives. And that's what has kept me. Lo somashishini uneminyaka engama-42 uthi kukhulu asafuna ukwenza ukukhulisa ishishini lakhe okwangoku ukwiphulo lokwakha izindlu ezi-417 kwesi sixeko.